akıllı. Şempanze. Şempanze orta boyda çok akıllı bir memelidir. Tüyleri kahverengi ile siyah arası bir renktir. Yerde 4 ayağı üzerinde yürür. Şempanze hayatının büyük bir kısmını arkadaşları gibi ağaçların üzerinde geçirir. Gündüzleri yiyecek arar, geceleri ise korunmak için ağaçlara çıkar. Her şempanze çok büyük bir grubun üyesidir. Bu gruplar 120 maymundan oluşabilir. Evet, şempanze bazı nesneleri insanlar gibi alet olarak kullanabilir. Boyu 1 ya da 1,5 metre. Kilosu 50 ya da 80 kilogram. Sadece ekvatoral Afrika'da yaşar. Meyve, çiçek, tohum, yaprak ve bal ile beslenir. İşte şimdi de günün 4 sorusu. Noktaları kullanabilir. Şempanze gruplar halinde yaşar. Sadece noktada yaşar. Tohum ve yer. İşte ipuçları.